ʻIpi i aroha hoʻi, ʻia tāhope te ao, mai te ao tae ra. Tē pohe nei te taʻata, ʻa tāpeʻa i tō rima, nō te ora, e ʻo nō te metua. Mai te rāveʻa, ʻia tiʻaturi ʻoe, te faʻahema, te mau haʻavarevare. ʻIa hoʻi tātou, tamariʻi nō te metua, e parautiʻa, ʻa here e ʻa ora, nūnaʻa tātou, tamariʻi tātou, faʻatupu ana te ao māramarama, ʻa tiʻa mai ra. E ʻia māʻiti tātou, ʻia pāruru te oraraʻa, e tupu mai te temeio, nō ʻoe e nōʻu. ʻA fānau atoʻa au, faʻaʻitehia te aroha, e riro mai taʻata tiʻamā. ʻUa poroʻi te Atua, te Metua nui, ʻa moe ana, tāpeʻa i tō rima. Nūnaʻa tātou, te ao nei, tamariʻi tātou, faʻatupu ana te ao māramarama, ʻa tiʻa mai ra. Teie pure, e ʻia māʻiti tātou, ʻia pāruru te oraraʻa, e tupu mai te temeio, nō ʻoe e nōʻu. ʻIa mataʻu ʻoe, ʻaita hoʻi e rāveʻa. ʻIa tiʻaturi ʻoe, māramarama mai te ʻēʻa. Auē hoʻi e ʻahi ʻo ʻāivi, e tupu mai te maitaʻi. ʻIa tiʻa pāʻatoʻa tātou ei hōʻē. Auē, auē. Nūnaʻa tātou. Nūnaʻa tātou. Tamariʻi tātou. Tamariʻi tātou. Faʻatupu ana te ao māramarama, ʻa tiʻa mai ra. E ʻia māʻiti tātou, ʻia pāruru te oraraʻa, e tupu mai te temeio, nō ʻoe e nōʻu. Nūnaʻa tātou, tamariʻi tātou, faʻatupu ana te ao māramarama, ʻa tiʻa mai ra. E ʻia māʻiti tātou, ʻia pāruru te oraraʻa, e tupu mai te temeio, nō ʻoe e nōʻu. We are the world. We are the world. We are the children. So we are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Nous sommes le monde. Nous sommes le monde. Nous sommes les enfants. Nous sommes les enfants. Bâtissons un monde de lumière. Alors levons-nous. Alors levons-nous. Si nous choisissons la vie, protéger, aimer, donner, apparaîtront tous les miracles pour toi et pour moi. Nūnaʻa tātou. Tamariʻi tātou. Tamariʻi tātou. Faʻatupu ana te ao māramarama, ʻa tiʻa mai ra. ʻA tiʻa mai ra. E ʻia māʻiti tātou, ʻia pāruru te oraraʻa, e tupu